See if there's any eggs. Nope. Let's see. Let's see. Good. Oh, good. They're gonna touch their nose. Good. Beep. Oh, this one's yucky. Good. Beep. Oh fuck, he's trying to spot me. Good. Oh look, he's climbing. Woo! Okay, look, you see the other fat, scary one. Not scary, the one that's scared of us. Good. This one. Good. Show you that when I go in here. Dude, get in the shit. Huh? Get in the shit then. Get in over here, Marco. Oh, stinks like fucking. Get in, Marco, get in. Marco, get in. Marco, quick, get in. Nah. Get in and try and catch it. Go, get in. Wait, that's it. Marco, get it. Get in. What? Get in. Evo. Oi, this is heavy. Just funny, Marco. Oh, heavy. Marco, he hold this. Hold it. Oh, fuck. Oh. Marco, film me hold this shit. Marco, film me hold this fucking heavy shit. Oh, the back on the camera looks red, but it isn't. Baba! Holy shit! He was chasing me, trying to get me. Nowa wrata. Halla mam. Nowa wrata. Tara. Stefan, хочешь так? Он утро. Gdzie Jovan? Sekirą nešto ora. O pivo ti uzimaš. That's tonight. Oh shit. Just put on myself. Hello. Bye bye. Bye bye.
where the fuck's the light? Boom, boom, boom. Better turn it off. Let's go outside and make Jed chase me again. Bye. Evo je peć u prase. Da vidimo. Ajde Stefane, snimi ga kako se peče. Peče se za tvoj rođendan. Aha. To je malicki. Pigić. Pigi. Kon. Bjež Marko. Ovo je šauti. Ovdje Gučo. Jeste, kako hoćeš. To je ass. Oh shit's gone everywhere. Oh fuck. Ide svuda. Ok, opet nastavit ćemo jedan, znaš. Da stavimo na onaj, pripremimo ga i samo skinemo, ono stavljamo ovdje. Da. Poslije ladne, trebamo pol sata ovdje, nikom ući to. Može tako, ne, tako ću vas napraviti, a? Da ga tako napravimo, da u jedan sat nam skinemo ovo, O ja. a u pola jedan onda tam zakon. Koliko je sati sada, Ujko? Ujko, koliko je sati 12 sada? sati tačno, podne. Half day, što bi ti rekao. Pola dana. No, it's ne weekend, već Ovo je mlado i malo sve to. Snimi, Ovo dvojicu zabavno. snimi Markov stomak kako mu je od piva narastao. flaba. Gledamo gače. Da napravimo Gledamo gače. Come on. On isto pravi vatru. Ali što ne radi. Tata, ovaj dan što smo mi pričali na telefon, kad sam ja stavio... Ajde da vidimo gdje Ujko stavi sve one Pivo. sokova. To su pivo, ne? Gdje je pivo? Ne vidi se. Sok. Ima pivo tamo dole, je ovo, To nije. je sok opet. Ma tamo dole pivo. 3. A, sve mi ide u oko. Dobre. Sad si pješ. Oh, it's all like wiggly. Oh, stinks. Kako đuđa? Čega je ovo? Dobro je, kako si ti? Dobro. Ti si dobar momak. Gdje sam vam Ivana? Ivane, ajde ako ima da... Ajde da vidimo šta vam. My ass is dirty in the feet. I mean, Sam se obriš my Ivane ass is vam. clean. Nisam dobro ništa. I ti vid pa švijet. Dirty is. Danas je Sad li... gore u prvo zanzimače. Jel slovo, jel da danas je 25. Danas je 26. I 26. I tada je moj rođendan. Viš on zna kad je rođendan je ovo. Moj rođendan je 26. Nema, evo nisam doma ništa. I sad da mi nije Slobodan uzeo brašna, imamo šta je. A to su mi uzeli, Slobodan mi je uzeo 2 vreće. A vjeriš to? Kad god dođe on me kupi, nemam šta reći. I nemaš ti čovječe, nemaš ti, nemaš pre... Gdje hoćeš mi oči izcijebu? A? Nisam dobila pa ti... Oslikaš ti mene, jel? Mm-mm. Nisam dobila, moram kup čokoladak danas dobiti. Danas 26. Je, majke, još nisam dobila. Ajmo uzeti mu čokoladicu, jednu veliku uzeti, tako da sad budem dobila. Makar za njegov rođendan. Ime dan, taj je rođendan. Rođendan. Evo, kako to uzeti, nema đuđa više. Kako smo? Tu sad ti mogu uzeti. Taka čokolada, nisam ni dobila. Mogu uzeti moju papuču.
There's what? Ja, jedva ne da niko ništa čuti. Sam traži. Baba, gledaj. Gdje ba, nemoj zajebati me. Baba, gledaj. Baba, ovdje te ponese tamo. Baba! Čudba. Baba, pogledaj pozadi. Neću pogledati, ništa. Gledaj ispred. Gdje ba, manče? Mančora. To je 2,5 metara, ništa, to morate mjeti 16. 3 metra uzmi od te. 3 metra treba uzeti, 3. 2,5 metara. Ja, to da. 2,5, znači 3 metra trebamo uzeti. Dobro. A koliki je onaj u kući? Pa šta ti dijete? On je u kući, ja mislim da je 3 metara. 3,40. Koji? Onaj što, koliko je on? 3 metara dugačak. Ja. 3 dugačak. Ali da te to kada toga. Brum, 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 brum. Kako su Iko? Marko, što piješ pivo? Vidio kako ti je. Nisam. Ne. Šta je ovo? Kuka? Stefan, what do we... Ti si bila, ja sam baru, bara, whatever it is. Da Kustinka? Hey, Baba Ljuba. Marko thinks it's Baba Ljuba. Ko? I'm Đuđa. Baba Ljuba. The brass is in there. It's that little one, man, that we chased. It's hot. I can feel my leg hairs being singed as I'm standing there. Move, the camera's here. Move, you can't come behind me. Okay, I pustim. Move, go through. Nemoj Marko, da vraćamo. Poop. Marko, look at me quick. Hello. Vidiš Đukci, ovo ti je džedov kazan. Pravi rakije. Yeah, What? Dad, and this is the day when you Yes. talk to us. Nesho. Okay, this harake is made. You get that. You get like a whole bucket full. Open that, put it in there on the fire, and all the smoke goes up there, through there, into there, and around. And that's where there's cold water and little rakia drops come out of there while they're hot, and then you have to cool it down. See that? I learned something. Jačika rade i ujko rade prase, seću prase. Tamo je lopta puzzle. I can do that. Smijem ja probam je. Ćeš malo šta mjesto. Kako ne smiješ? Čeba, ovako. Hvala. Možemo sad još jedan još malo samo da rezerviram, poslije mogu malo dati. Nataša, od malo uzmi ove. Ajde, Nataša. Koliš od toga? Otvorica. Pazite, Ujko, pogledaj. Pogledaj. Sve, Počekaj. Nije to. Mama! Slobo, bitch, slobo. Kako je Stef? Jednu vam možda malo veću, kao možda imaš neki... Ovo što samo nema komadića da u babu. Opet. Da ostavimo mu nešto za... Koje imate Hera. puno treniranje. Daj. Ali gdje vi istijecite i to pa na jedan tanjer nek ima ekstra jedan da... To prase. Sve ovo je uvalde, ovo je nije... To prase. Je, može. Ono što treba pretpostavljam da punim iz ovoga. Mogu li ja ovdje... Ja ti dajem kameru. Ja ovako, No. sa kamerom. Oh, yes.
Jed, maško, jed. Ovo ti ovdje Malo vidiš te kako korci je. stav kod nas. Stav tamo gore pa ćemo večeras svi kako gole. Ovo je šta Stefan dobio. Neka ne treba mama, evo. Nek stavi na ovo. Da mi imamo ekstra i da. Kao zdravo. Nešto tako. Ovo je mandak. Da me malo. Sam imam se da ja proverim nešto. Evo sam. A ne mogu sam. Jovane. A jebe. Neko došao. Ovo je džed Jovan i neka baba. Yeah, that's our Jed, bro. It's a fucking Jed. To je Davidov drugi džeš. Znam, moj Jed, Jovan. Ja, Jovo, same, fuck. Smijem rep da sećam od mrtva. Sa šta rep tu samo ovdje. Where's my thongs? Davide, Ne znam. ej, To je ova. Ko će da to primamo. Evo Ivane, Ne, još tu ti. Una jela, ka zdravo. Zdravo. I svi tam. Tata kaže, Izvini, mene su Štovanje, kako si? Izvinja sam malo i prljam. Nataša. Kako si? A čao, Đuc. Ćao. Sad je Stefan uvođen. Ne diraj ga, ne diraj Evo ga sad. ovako gledaj, vidi. Da. Evo, hvala. 12th birthday. Hoćeš ti da snimiš. Zovne mi maki, nema više djece, jel da? Ima jedni. Gdje su? Ko nisam ovo ostalo. Zovni ga. Zov Stefan. Tetka, Yes? a oni stariji? Neću da se ljudi osjećaju. Znaš, Pošto nema puno kolača. ne to već... Has he seen his cake? Misliš, znaš, njemu ne znaš da trebaju nešto, na. Mene ne treba A ništa. ne, ali šive mater, tako je jel treba. Znaš kako ljudi se osjećaju i misle da treba nešto. Da. Jeste, ja to ne. Oh shit! Neću da. It's not the spark, man. Stevo! Yeah. Come here! Nisam stupid, znam šta. Stefan! Dođi! Stefan is starting to spark. Move! Fucking. Stefan, I know what it is. Suri, naučili se. Ajde pjevam. Happy birthday. Nemoj toliko vući. Ajde. Šta je, ili ovo kao snimanje, ili šta? Evo on snima. Šta je ovo? Sam slikim. Ajde, ba! Ovo je već. Ajde, happy birthday. Ajde. Happy birthday to you. Happy birthday to you. You live great to Stefan. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Make a wish, bro. And now you guys don't blow it. No, neće on sam... Make a wish, bro. No, film the thing. Turn off, bro. To je tamo vaši. Bravo. Woo! Yo. Šta hoćeš ti? Marko, move your No, that one falls. So you just. Oh shit! Ovo se pali još. Oh, A there's su one... Marko! Mama, that's the one that Dida has it. Ove što Look, he's blowing off. Jeste. A... Now turn on. It's Dida's one. Now turn on again. Stav je na ovo i... Neće. That's his
his wish. That's his wish. That's his wish. Getting a hug. That's his wish. Ispod vode stav. That's his wish. Nekaj. That's his wish. Seci, ali ne do kraja. But that's his wish. That he wish. Ne, u sredini, da. Je, voda ćeš. Nemoj dno da Opet. That's okay. O, je, ipak sreće. Joj. Don't worry. Bravo, Stefan, bravo, Jarani. Ew. Samo onako. Yeah, that crane's disgusting. Just blow it again. Just Ko je stavio u kaliju nečiju? no, don't touch it. Don't touch it. Don't. Je, pa zato i Now it's gonna. Never. Yeah. So, 16. just blow on it. I 19. Ja sam pito sola. Evo sad ćemo vidjeti kakva je. Now it's turned off. That's good. Look how much flies there are, man. Zoom in on them. Go like hell crazy. Or just bring the zoom out and just go bring the camera close. Hello. There's so many of them. They're burning. They're dying. They're literally burning alive. Oh, it's gonna burn up there. Woo! Wait. Yeah? Što? David, it's David. And Boom. Oh, now that's burning. Now everything else is gonna burn as well. Get another matchstick. There's nothing left of the flies anymore. They're all gone. Who the fuck is this subwoofer guy? Oh. Subwoofer. But board ours. Yeah, I guess this is a little bit now as well. Yeah, bro, it's burning. It's like a little chimney. Wait up. Getting up. Fuck. Now I'm like your size. Oh, it's gone big. Oh, the house is dying. You know the houses in Montenegro, how they're like that? Yeah, they're dying. They're burning. Look, it's like all rusted and shit. The roof is on fire. That sings them. The roof. Oh, fuck. That went straight up my fucking nose. Stand in the way. Dođi vam s ove strane. Oh, fuck. I just sit down. Oh, fuck. It's going up my nose again. I think the team just likes you. Follow me everywhere. Follow me to the dance now. You That's and everything. Fuck me. See, that's all from one match. How sick is that? What about if it's Sienna inside of it? Sienna? Yep. Sienna. I'll chuck some of these leaves. Oh fuck, I think this is a chai ship. Baba's chai. You're burning Baba's homemade chai. It's gonna be good. It's gonna smell like chai, Baba's chai. Like, woo! Here, Nesha, here. Let's zoom in up there. Yeah, see. Huh? Oi man, don't let Jed see your fucking... Oh look, they're black. Yeah, we'll chuck it in there. Oh, the fire's small, man. Oh, quick, get matches. Get more matches. Why? We'll go on one. Don't. Oh, leave that shit away. Let's just get this whole Ogda and just chuck it in here. Here, you get
domestic now. Chuck it in there. Chuck it from the top, Steph. Chuck it upside down. What do you mean like that? Like that, yeah. Or like that. The bird's biggest. Oh fuck, stinks. There's a bird? Yes. No. It's drying it up. Burn all that shit. Like, bro, you don't start a fire like that. You just go like this. I'm not trying to start a fire. Supposed to start a fire. Crap. Get this. Yo, go get a whole bunch. Javen. Nico. Javen Paroman. Nico. Fucking Jovan, you're stuff. gonna. No, don't. Move all the stuff in, look. And there's stuff here. Oh, should I go get Sienna? Huh? Should I go get Sienna? Don't get Sienna, man. Don't get Sienna, bro. See ya. Oh, fuck, it's still turning off. Yeah, it's almost off. Yeah, it is off. Oh. Fuck. Uh-huh. Why not we make a fire bigger? Fuck. Oh, my hand. And that's almost that. Wait up. Yotza for the last effort to feed the fire. Can he keep it alive? Can you keep it alive, Jovan? I think so. You think so? Well, I believe. do think so. Jo, Stefane, idu uzmi tekunja malo. Huh? Tekunja. What's that? You know how you were like... Fuck, it's off. No, still going on? No. You know how we got that thing with the kurus and shit? Yeah, the thing that's left out of that. Oh, yeah. Yeah, that Why shit. don't I just get a matchstick and just burn them all? There is no need for a matchstick. Go get one of them and it'll burn it. Fuck. Wait, What do you burn? stop, that's gonna freaking burn. Just chuck all that and go quickly get it. Don't sleep so it all burns. It'll burn, don't worry, man. Not fun, no, you're not meant to cover it. You make Sean just chuck dirt on. Burn, dirt, burn. Stop! What the hell? Don't touch it! You get that shit. Something when you go. back on this leaf, Just a bro. couple, like 3. Why are we taping this? I have no idea. Oh shit, no! That's green grass, bro. Fuck, it's off. It's off. It's not. It is. Oh, you're one. Get a match. Here, give me the match. Still fuck. It's burning this, bro. A ja ulazio i gledao Jes na stolu? Ja sam išla gore, vam gore, ne vi na stolu Radiša! Samo vidiš šta ja radim, a ne vidiš šta radi Zen. Znaš kad mi? Jel on to tada? Ne, on to... Ne, ali ne, on sad u lacu ide traži nešto. I odam da je. Ovakve fino. Traži, a sad trebam ne mura polati. Ovo pa vidiš gdje. Nema. Ja pođem Nemoj se! Da se knikst, Ero, se knikst. Nemoj. Pa nećete, samo ovako. Ne! Samo ću minut.
Da ja to tako da ja vidim, da ja imam, da ja tamo pokažem. Gdje je Goca? Išla još uzeti novu kruva, ako još neki dođu pa da... Ti Šuša. A Šuša mala gdje je? Išla je leći. A išla je leći. Evo Dogi mali. Kako se zove ovaj Dogi sine? Toti. Toti. Ne dirat ko će ga spati. Tati. A volim posle. Evo ti tati. Posle, znaš šta? Harry Toad. Zato što ja kad sam slobodna, uzmem, pustim sebi, onda gledam i smijem se i slušam. Znači zdravo. Bude Zdravo. a sad mi, znaš, nekako, tu sam i ne treba mi. Razumiješ? Pije to, kako Moraš napisati kako ja udaram se. Ja snimam. Ko je zba? Unuk. Evo moj ujko. To je moj ujko. Jedem pivo jako. Ovo je deda, ovo je tetka, kaže. Ovo je tedak i tetka. Tetak i tetka. Idemo ovdje dole. I ovaj sin, a nije vrućan tude. Evo ti outside. Svuda. Ajmo gore. I was about to drink. Nije, Boga. Ja sam ti rođen. Znam. Idemo unutra. Kako ti rekla? Tati. To i to. Šta igraš? Memory. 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 Dobro. A moj ujko opet. Evo pečemo kukuruza. Bježi Jovane. Pačinke, ne kukuruza. Krmača. Lesi. Ovo je moj tata. Lana. Lana, pogledaj. Aha. Ja sam Lani baba. I'm her ujko. Bye bye. Pa pa. Kaži. Pa mi gledamo praščiće. Evo ovdje. Mi gledamo Kaži ti njima praščiće. Šta je ovo? Gudu. Oh shit, one nearly ate me. Ne. No, da me ujede. Lana. Šta Lana gleda? Šta Lana gleda? Šta Lana gleda? Praščić, upašt ćeš to. Neću, ostavi me. A šta ovi tamo peku? Šta radi ovi tamo, Stefan? Peku, kak su onaj kukuruz. Hajde sad u vatru da idemo malo. Mama, smijem da... Možeš prvo. Je kruška. Pečeš krušku. Možeš ti ali... You have to twist it around too. So burn the bacon. It's like a campfire. Peče krušku. Bez veze peče. Mama, what's that?
Ima usta. Jes ga ispekao? Više si Oj, Nešo. Nešo, Yo. what you doing? Peče! So that's how we should have made the fire. It's sizzling. It's sizzling sasvim. I oca pravi rakiju. O, dobro. Ja to ispekam, sad možeš jesti. Daniel, Ko će da jede ovo? dobro. Ko će da jede? Fuck, it's all spraying all over my legs. Hoćemo da vidimo veliki. Moraš sad pojesti. Sad je lepo. Budi ovdje. Sada je vrućo. Tako sam stavimo ovdje. Ovo nema komada. Da se olađi. Aha, Pa ćemo sad da... kad zapališ. Šta radite? Štapi, krušku, toču i ja. Kako si krmačo? Krmačo. Up its nose. Lucky. Popričao s njom. Aha. Kazao, kako si ti zoveš? Ona je kazala, čike. Intervju ti dala. Pik. Mhm. Sad idemo tamo. Kako je to toplo. Vidi kako je nice. Vatrica, Lana, vatrica. Žiža. Sizzling stuff. Shit! Mine fell in! Ovaj te jest. Markova kručka je uspala u tu. Hajde da sad vidimo kukuruz. Kako si Lana? Lana? Kaže halo. Gledaj. Prstićima. Gledaj, Lana. Gledaj. Ko je to? Ko je to? Da nije jasno. Ko je to? Jesi to ti, Lana? Je li to moja Lana? Jesi to ti, Lana? Turn the alarm, bro. Ko je to? Turn the alarm. Ko je to, Zlata? Prasić, Da znam da je jedna krmača. Gledaj kako misli, gledaj. Izbriš to. ćemo slikati travu. Hoćemo slikati travu, da slikamo malo. Ajde slikamo travu. Hoće ona da gleda da ti slikaš travu. Wow, shit. Kako je toplo. Vidiš kako je nas? Želaj da je dobio moždani udar, valjda, i srčani, ne. Tu od Radmila, jel ne? Oh shit, man, it's hot. Duško? A ne znam. Koji je ovo? Oh, ovo je onaj full drive. Hello! Sad je Biljana došla. Biljana. Shit! Ja sam više, mi smo završili. To mora ti drvo stavljati nešto. Kako, Zujko? Dobro. Baba, kako si ti? Vidi baba, Već ćemo kruške! Gdje Vera, došta ti od tvojih patija? Da sednem ovdje, malo sizzling, zasli. Oh, fuck! My horns got down. Doba čula, jeste se umažila, ja. Hoćemo vidjeti sve. Ajde, nosi sad to. Nešto. Nemoj više, ako neke jeste, nemoj više. Gledaj. Nešala, to se stavlja odmah više, na to malo ovako, dobro.
Mamo, da sada pozu, pa onda opet počnem posle? Nije posle, ugasim stvari. Now we're making the fire. Zvezde su dobre. Sve su zvezde dobre. Ujko! This fire is blue. Koji si ti razred završio? 5? Ne, nisam još završio 6. 6 sam, ali nisam još završio 6. Ne to kako? Tamo u Australiju se završava u... Kaži opet! Vatru. Ko sve vatru? Kaži opet! Čekaj. Da malo ga ugasim. To je mislim u baterijicu, nekona kamera. Kaži, jebem ti vatru. Kaži. Jebem ti kušku. Jebem ti kruške. Aj kaži, jebem ti vatru. Jebem ti vatra. Kaži, jebem ti trugo. Bye. Sve leđe. Osmo rakice, no? Osmo, kruške dobre, lijepe. Jeste, da probaš. Ej. Ovo će tebi sad tu. Da probaš lijepe kruške. Tako je dobro peći. A? Na šta? Ovako je dobro. Hajde uzmem štap, kukuruzi, onda da pečemo. Šta ti još? Idem da nađem štap. Hajde ovamo da pokažem šta ovo ima ovamo. Ček prvo da idem ovamo god, da vidim. Aha, ja mislim da je... Hej. Što je? Halo. Evo dolazim. Bum! A sad ću da ga ugasim. Još. Ne, Da vidimo. stav ga ovdje. Šta? Stav ga Ovo je ovdje. pečeno. Mam. O, pa ne vidim ja njega ništa od njega. Čekaj. Kukuruz. A, evo kukuruz, pečen. Spekli smo kukuruz. Sad ga stavi u ovo. Šta ćemo ga stavljati? Moramo ga odmah jest. Sam ga stavi tu. Odmah ga je. Sada uzem so. Jebem ti vatra. Dobro je, Lana. Dobro je. Mišu, vidi. Vidi kako se snimaš tamo. Iu, Mišu mali. A, šta ima gore? Šta je gore? Zvijezde. Otkud vole zvezde? Ima li vatromet? Vidi ga. A gdje je vatromet? Gdje je vatromet? Malo da držim to, molim te. A vatra je tu. A? Ne tu. A nema. Zizu. A? Kaže slikati vatru. Aha. Ajde, sad ćemo slikat vatru. I pečemo pečenke. Uđe se gdje peče? Evo ti veliki vatru. Ovo je purple. A nije, to je yellow. Marko snima na put kad je ogleda. Stefane, navuti tu majicu prvo. Da snimam na vatru. Mi nismo toko fan, mi smo klesa. Evo! Ćete večeras. Evo snimate Marko. Evo Marko te snima. Kaži halo. Neće, otišla mama zanak ti. Gdje me se? Marko! Zvezde, vidite zvezde. Oj, su fage. Mala da Znaš šta? Ono, kamen. Eno mnogo zvezda. Mnogo zvezda. Ajde, sad ćemo da vidimo male mace, da uzmemo jedan mali mac, ona je mala. Ajde. Mac. Evo ti jedan maca. Ajmo ovamo. Je vatra. Ko će male macu? Zato ja imam jedan malu macu.
Marko, baci matku u vatru. 105! Evo. 5, 6, 7, ugasno. Milion, ko ne vjeruje ne broji. Evo, mačka trči tamo. Kaži zdravo. Zdravo. Hello. What are you doing, Marko? Čekaj, pa će u cigara. Pa iću ja Štefan. Kako je praštičla, na šta? Što? A ja Štefan. Meci. Evo di mačku. Ajde vidimo gdje idemo. Hoće nam da vidi prasić tamo. Evo ti mali maca. Uja, idemo ja i nešto. Vidiš, Marko, snima na pod. Gdje hoću? Šaš. Prasić? Ajde idemo da je prasić. Godi. Evo guda. Godi. Na drugi. Godi. Sad se prasić. Godi. Evo ga zvije. Liže. Godi. Liže, paščić, liže. Na njegov stranu. Hoćeš unutra? Godi, Gudo. Ej, Marko, Vode. Hoće piti vode. Gude, hoćemo piti vode. Gudi. Marko, filmam. Marko, look, he's smelling. Papa ma nestvi. Ajde idemo. Kuruza malo. Ajde idemo. Kude. Gudi Evo veliki. ti ovaj veliki. Gudi. Ode veliki Gude. Unutra. Ode unutra. Tu će prasić. Veliki. Evo vidiš da. Marko, stav svjetlo tamo. Vidiš veliki Gude. Gudi veliki. Veliki Gudo. Od vamo. Gudi ga tamo. Gudi. Zove Gudi. Gudi. Ajde vidimo vamo ove male. I kako se sakrio? Sakrio se veliki Guda. Evo ovaj mali. Vidi mali. Vidi mali. Koliko ima mali Gudi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Marko. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prasići neki. Rede. Sad ovaj nije sakrio se. Gudi. Marko, odmah. Gudi. Vidi Gude. Ovaj veliki tu. Mali. Gude. Evo ovaj veliki ode. Gudi. Gledaj ga. Gude. Ha? Odirat Gude. Ajde Ej. Gude. Ne može tako vidjeti, ne da se Guda. Gude. Da, gledaj. Ne da se Guda. Znam. Gudi, odi vamo. Uvati mu repić, Gude. Gudi, da repić. Ne da repić. Ajde. Evo ti lesi. Ne znam ko je to. Pa ćemo više staviti malo kasnije. Ko je to? Marko. Marko, što si sakrio Marko? Ide svetle i to. Evo bi ja. You filming or what? Oh. I'm filming. Don't film.
Don't look at the ground. A ti si Bilja, a ja sam Marko. Mama, snimaju. Vidiš kako on ne zna, kao da je napio. Da se napio i kao da hoda. Marko, za Boga miloga, jel ti? Sad ću ja da ugasim. Gdje ste, bando? Šta radite? Šta je, mama? Mama! A bac kameru. Bac kameru da ga ja uvatim. Aj, džed prolazi. Aj, bac kameru da ga uvatim. Da. Ha? Ovo je last day, hajde, to radimo something crazy. Gdje si ti, Biljo? Gdje si ti? Ne vidim. Ide u klub. Sa nekom... Ujutru moraš ustati u Rana. 5 sati. Ujutru moraš rano ustati. Tako je ustati u petak, krećemo 8:30. Šta imam raditi? Ko u 8:30 u 7:30? Tetka, i to je prerano. Da nam treba 3 sata do Beograda, onda ja stižem u 11, ako krenemo u 8, a letim u 11. Mama. Je. Ja sam da idem tamo da filmam nešto. I tamo. Je, okej. A sad ja snimam. Šta je ovo? Paradise. Šta ti snimaš? A gdje bježi? Gdje su oni? Gdje su oni? Ne znam. Nešo! Hajde da snima malu Lanu. Ajde snima. Vidi snima. A pokaži ono sa... Ja gledaj. Daj, Lana, molim. Ko kinkalo, neko stalo. Lana! Ko je ovo? Ajde, mahni rukom. Daj malo bliže tu vidi. Mahni rukom. Jel ideš festival? Ćao. Ajde, lako ma. Ćao. Mama. Molim. Mama. Mama i? Ko je to? A ko je ovo? Lama. Ajde dole. Gdje? Samo ga Nešo tamo. I džed. Hoćeš slikati macu? Ne možemo da slikamo. Nešo, where are you going? Ti imaš kila. Onda te mama. Ti, Hana, gdje su oni? Ne šetaju. Ostajem da ih stigne. Mama! Mama! Mam! Mama! Ja idem tamo dole da vidim gdje su oni. Tam da tuči, malo drugti. Željkina kuća. Šta radite? O, maline kupite. Znam, vidi mi. Nisam tu. Hajde van da beremo, ideš kod glavi ovu. Znam, već smo ih jeli. What you doing, Jovan? Maline. Fucking spit no shit everywhere. Stefan, noći na drugu stranu. Ja? Ček. Ok, da vidim gdje sam. Gor. Još.
Looking at his guy. Ajmo tamo s onih strane. Nemoj preko to, jebote, Hitler. Zaključaj. Evo ga, i on spade. Pa idi. I'm not going in the fucking bush. Oh yeah, just remember Steph. Steph, Dad said to not go where snakes are. Šta je? Šta je? Kako? Nije! Puno maline! Ujebote ih. Mi imamo male tamburite, mi smo ih dobili danas. Aha, mi imamo tambur. Ujebote, hajde idem. Jak. Čekaj, jak. Da pokažem tebi. Ne, idi ovako po meni. Tako i onak. Samo skoči. Okej, bye. Ima je ovdje maline. Ja sam ovdje. Mesec. How you doing? How you doing? Šta to znači? Šta radiš? Gdje ideš? Fucking... Mama, znaš koliko maline ovdje imaju? Mac? Jo, nemoj mene snimati. Ti ni malo nisi. Ići ovamo. Opa. Ne palimo vatru. Ima kokoš. Mama, evo mama, sun ide down. A to je veliki praščić. Jasne, sad moramo zatvorimo. I oni hoće da spavaju. Zatvorimo praščić. Kokoš. Ajmo. Jeste. Kad ti dođeš sutra kod babe i baba tebi da kokoš, da ti vidiš. Šta stoji u šara šuma? Imate deda. Hoću da vidiš maline? Okay, I'm gonna close the thing now. Pidup. Vamos prvo rakija. Rakijica. Jebote, fuck, možda ima zmije. Možda ima zmije. Opa! Možda ima zmije u tu. Šta radite? Jo, Bože, pomoć. Hajde vidim ko će da ga... O jebote. Ček, te da nađem mjesto. Čekaj. Ja ću snimat. Smijem ja držat. Tata je kazao ne smije niko. Pas da ne udarite kameru. Nećemo. Pa će spas tam iza. Nemoj, Nenade, u fucking... Ne! Ej! Smalo fucking kameru, Jovane. To snimaj ti i probaj. Ovako. Samo ovako. Samo dendele! Gledajte sebe. Sorry, Grejko. Ali... Jejkinu. Ne! Ej, nemojte! Sorry, but no can't do. Zama. Markela. Aj. O. Ajde. Ja hoću. No, nije tvoje jebo. Vidi Luna. Marko, ostavi je. Udario sam ga. Jesam. Udario sam ga u flašu. Ja sam prvi. Jesam. Ono što je još od tu. Ajmo ga malo snimat.
Udario sam ga ja u flašu. Jel se to čuje? Jesam išla dun. Evo, on je to drvo. Wow! Idem ti flašu. Sad da vam pokažem kako da udarite flašu. Marko! Šta to radiš? Da idem da uzmem mali izvini. Ti spišo. Nisam. Jesi. Kako nije? Ovako se ga, ovako se rada udariš flašu. Ti probaj da ga udariš. Marko! Šta? Nenade, zdravo, kako si? Nenade! Nenade! Evo ovako daj flašu! Me toliko voliš? Vidi našeg Jovančeta! Jovane, da ne štrec. Te mogu da pogledam? Ne! Ne, gledam s tobom. Jo Bože. Jel se vidi snimak? Ti mačka. Pup. Hi, boy.